Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa iladihi sahabati minal anbiya wal mursalin. Salawatullah salamuhum alaihim ajmain. Ala hadratis sultanil awliya Syekh Abdul Qadir al-Jalani wa Syekh Hasan Karami, Syekh Hasan Asyadili, Syekh Muhammad bin Ahmad al-Sali, Syekh Habib Abdullah bin Ali al-Haddad radhiyallahu anhum wa ila hadrati musannifi hadzal kitab nafa'ana Allah bi wa bi ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, la hawla wa la quwata illa billah. Pemirsa yang budiman, pengajian rutin Jumat pagi kegiatan Imtak Nahdiyah yang menjadi kegiatan wajib di MTS Ma'arif NU 01 Kertanegara. Marilah kita awali dengan memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat, atas limpahan hidayah, atas limpahan inayah. Kegiatan ini dapat berjalan dengan baik dan bisa diikuti oleh kita semua. Mudah-mudahan menjadi catatan amal ibadah buat kita yang akan menjadi bekal di akhirat nanti. Salawat salam kita haturkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas perjuangannya memberikan petunjuk kepada kita akan keislaman. Mudah-mudahan kita dicatat sebagai umatnya dan akan mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Pemirsa yang berbahagia, kegiatan selanjutnya yang terkait dengan pembahasan kitab Wasoyaul Abalil Abna, kita masuk pada Ad-Darsus Samin, pelajaran yang ke-20. Fi fadilatil amal wal kasab ma'at tawakkul waz zuhud. Adalah keutamaan bagaimana kita beramal, kemudian bekerja, tetapi disertai dengan tawakal dan juga zuhud. Bukan semata-mata kita bekerja, bukan semata-mata kita melakukan aktivitas keseharian kita yang hanya diorientasikan untuk kegiatan keduniaan saja, tetapi dalam mencari kita senantiasa juga tawakal. Tawakal itu bentuk kepasrahan kepada Allah, tetapi bukan semata-mata hanya pasrah saja, tetapi ada ikhtiar yang diikuti, kemudian hasilnya diserahkan kepada Allah. Tetapi juga zuhud, dari apa yang kita dapatkan tidak kemudian menjadikan hati kita itu terlalu erat memegangi harta-harta dunia. Oleh karena itu, mari kita bahas pertemuan pada kesempatan kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Darsus Samina Asyara, utawi pelajaran kang angka 18. Iku fi fadilatil amali, ing dalem nerangaken keutamaane amal, wal kasabi lan nyambut gawe, ma'at tawakkuli bareng sartane pasrah marang Allah, wazuhti lan zuhud. Ya bunayya, hi anak lanang ingsun, ta'allam belajar sapa sira al ilma ing ilmu
litakmala drapon supaya nglakoni sapa sira bihi kelawan ilmu fi nafsika ing dalem awak dhewene sira walitu'allimahu lan yen to mulangaken sapa sira ing ilmu linnasi maring menungsa wa tahmilahum lan gelemake sapa sira ing menungsa alal amali ing atase nglakoni bihi kelawan ilmu wa ta'allam lan sinauna sapa sira al ilma ing ilmu lituhsina drapon supaya yen to gawe bagus sapa sira bi ilmika kelawan ilmune sira tadbira hayatika ing melihara keuripan ira wa tariqa ma'asyika lan dadi dalane penguripan ira wa madika wa ma'adika lan gon barine sira fama ta'allam ta mongko aja sinau sapa sira liyakuna drapon ana sapa sira drapon supaya ana apa al ilmu iku hulan belenggu fi unukika ing dalem gulune sira wala qaidan lan aja sinau sira supaya ento ana apa ilmu iku dadi nyerimpungi fi rijrika ing dalam sikila ira nam yamnauka mongko dadi nikah apa ilmu ing sira asaya ing dalam rumahku. Belajar ilmu itu litakmala bihi fi nafsika. Jadi yang pertama adalah belajar ilmu untuk beramal. Untuk beramal diri dan juga mengajarkan ilmu kepada manusia. Kemudian dengan ilmu orang itu beramal. Wa ta'allam al-ilma litu sinabi ilmika. Maka dengan ilmu menjadikan orang ketika melakukan sebuah pekerjaan itu akan menjadi baik. Karena apa yang dilakukannya adalah didasari oleh ilmu. Kemudian tadbir hayatika dan juga bisa memelihara kehidupan dan menjadikan jalan untuk mendapatkan kehidupan atau mendapatkan hasil dari kita bekerja. Kemudian jangan semata-mata kita mencari ilmu itu justru akan menyulitkan diri kita dan juga menyulitkan jalan kehidupan kita di dalam berjalan mengarungi kehidupan. Wayahula lan ngaling-ngalingi apa ilmu benaka ing dalam antarane sira wa baina asbabi ma'asyika lan ing dalam antarane pira-pira sebab penguripan ira. Ya bunayyahi anak lanang ingsun al alim utawi wong kang pinter iku aula luweh utama ayakuna ing yen to ana sapa wong pinter ana iku kudwatan dadi panutan linnasi kaduwe menungso fiktisa bil mali ing dalem golet bondo min wujuhil hilli ing dalem pira-pira dalane halal. Orang pandai lebih utama, orang pandai, orang pinter itu lebih utama untuk diikuti fiktisa bil mal di dalam mencari harta min wujuhil hilli di dalam beberapa jalan kehidupan untuk mencari sesuatu yang halal liing fakihi marang nanjaake arto fi wujuhil birri ing dalam pira-pira dalane kebagusan. Jadi orang pandai itu ketika bekerja dia itu didasarkan pada ilmu yang ia punya, berarti bukan ngawur. Maka ketika mencari ilmu didasari dengan mencari harta didasari dengan ilmu, maka di dalam bernafkah, berinfak, dia itu akan mendapatkan kebaikan. Hadza utawi iku wong pinter, huwaya wong pinter. Iku al-alimu wong kang alim, alladzi yusriku kang dadi mencorong. Sapa apa nuru ilmihi, nure ilmune wong alim, alal amati ing atase wong umum.
Fayataduna mengko padha oleh pituduh sapa wong umum bihadihi kelawan tindak lakune wong alim. Idza bangan nalika lane dodol sapa alim. Sebuah gambaran. Orang alim, orang pinter itu adalah orang yang akan tampak kelihatan dalam pandangan manusia. Dia dihormati, dia derajatnya kelihatan lebih tinggi, kemudian tetap akan menjadi beda di antara orang umum. Dia dipandang lebih tinggi daripada orang umum. Kenapa? Karena orang alim itu dia dihormati karena ada sebab ilmu yang menyinari yang ada pada dirinya. Kemudian orang alim itu fayataduna bihadihi. Orang alim itu memberikan petunjuk kepada orang-orang bodoh, orang-orang tidak tahu. Ketika dia itu berjualan dengan kealimannya, digambarkan berjualan, menyampaikan ilmu-ilmu yang ia punya, sehingga ilmu yang ia punya itulah yang menjadi sebab dirinya dipandang oleh orang banyak. Wa idza istaro, ati wong alim gambarannya kaya bakul. Nek umpamane dodol kuwi kan ana sing tuku karo walikane. Ya ada yang membeli dan ada yang tidak membeli. Wa idza istara arikalane tuku sapa alim, wa idza stadana lan nalikane utang sapa alim, wa idza zara lan nalikane tandur sapa alim, wa idza tajara lan nalikane dagang sapa alim, wa idza anfaqa lan nalikane infak sapa alim. Dia akan tampak kelihatan dalam hal apapun. Orang alim itu pasti dijadikan menjadi objek pandangan bagi masyarakat secara umum. Dodolane dideleng wong, kemudian dia hutang dilihat orang. Wa idza zaronga ketika menanam tandur, padahal wong liyane ya padha tandur, melu tandur ya dideleng wong. Wa idza tajaro ketika dia berdagang sama juga dilihat orang. Wa idza anfaqa maka ketika berinfak kemudian dilihat orang juga. Karena apa? Karena apapun yang ia lakukan itu karena bersumber pada ilmu pengetahuan, maka dengan seperti itu akan menjadi contoh bagi orang banyak. Ya bunayya hi anak lanang ingsun, la aiba ora ana cacat ala talibil ilmi ing atase wong kang golek ngilmu. Ida amila nalikalane nyambut gawe sapa talib fi mazraati ing dalam sawah talib au mazraati abihi utawa ing dalam sawah wong tuane talib binafsi kelawan awak dhewene talib. Bagi seseorang pencari ilmu, murid itu tidak ada kejelekan ketika dia itu bekerja di sawahnya sendiri atau sawah orang tuanya untuk kepentingannya sendiri. Innamal aibu angin mestine utawi cacat, maka cacat seseorang itu bukan karena seperti itu. Kulal aibi ing dalam sekabehane cacat ayakuna yen to ana sapa talib iku kullan ngeboti sapa talib ala nasi ngatasé menungso. Cacatnya bagi talib murid itu adalah menjadi beban bagi orang banyak. Tapi kalau mau bekerja, maka dia itu akan menjadi akan menjadi mutiara. Tetapi kalau tidak sebaliknya, dia akan menjadi cacat dalam pandangan manusia. Ya tarokobu hale nginjen sapa talib as-sodaqati ing pira-pira sedekah. Wayan tadirulan ngenteni sapa talib watlata ashabil muruati ing turahane pira-pira wong kang duweni sifat keperwiran. Ya bunayyahi anak lanang ingsun kana ana sapa nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yarnga angon sapa Kanjeng Nabi. Coba lihat, Nabi waktu kecil itu menjadi penggembala kambing.
Nabi waktu kecil menjadi penggembala kambing. Nggak usah kemudian kamu tuh merasa hebat di antara yang lain. Kok angon wedhus ra gelem. Padahal nabimu ki nabi sing agi cilik kangen wedhus. Malah gagah kaya sok dadi pemeluk agama Islam sing paling hebat. Kong angon wedhus ra gelem. Kan ngisin-ngisini karo Kanjeng Nabine. Yar'a al-ghanam qoblal bi'sati ing dalam sadurunge den utus dadi nabi. Summa kana nuli ana sapa Kanjeng Nabi iku yatajiru dagang sapa Kanjeng Nabi hatta buisa sehingga den utus sapa Kanjeng Nabi. Wa mazala lan ora gingsir-gingsir sapa Kanjeng Nabi iku kadzalika kaya mengkono-mengkono dagang hatta kana sehingga ana apa rizquhu rezekine Kanjeng Nabi iku tahta dzillir rumhihi ana ing ngisor-ngisore ayang-ayange tombake Kanjeng Nabi. Nabi itu dari kecil sudah ditampakkan pekerja keras, mau menjadi penggembala kambing, menjadi pedagang yang sukses. Sampai digambarkan kesuksesan Nabi itu hartanya itu sangat banyak. Tahta dzillir rumhihi digambarkan sampai berada di bayang-bayang tombaknya Nabi. Bayang-bayang tombaknya Nabi artinya bahwa hartanya itu amat banyak. Wa kana lan ana sapa Abu Bakar As-Siddiq Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Radhiya muga-muga ngridoni sapa Abu Bakar sapa Allah anhu maring Abu Bakar Siddiq iku tajiron wong kang dagang hatta tukhlifa sehingga dadekake khalifah sapa Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq juga sama, kehidupannya sepanjang harinya itu berusaha menjadi pekerja keras. Bukan orang yang hanya sebatas hidup, tetapi setiap hari mencari harta, berdagang. Pekerja keras itulah yang kemudian menjadikan Abu Bakar sangat kaya sampai beliau itu diangkat menjadi khalifah. Wa kadzalika lan kranane mengkono-mengkono dagang. Kana ana sapa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waman lan wong tabi'ahum kang ngetut sapa wong ing ashab ing sahabat minas salafi nyatane saking ulama salaf ulama kuno as-sholihi kang bagus-bagus kabeh. Wa manahum mongko ora nyegah ing ashab apa al ilmu ngan muzahamatin nasi saking desekan para menungso fi kasbil halali ing dalem golet barang kang halal. Jangan kemudian berhenti di situ. Ternyata para sahabat Abu Bakar, para sahabat Nabi, pengikut para sahabat, pengikut Abu Bakar Siddiq dan yang lain yang dikenal dengan ulama salafus saleh, mereka itu dengan ilmunya tidak berhenti untuk tidak kasab mencari harta yang halal. Balkanu balik ana sapa sahabat iku kudwatan dadi manut hasanatan dadi panutan hasanatan kang bagus fi wujuhil kasbi ing dalam dedalane nyambut gawe. Mereka itu menjadi contoh pekerja keras, menjadi pedagang-pedagang sukses, menjadi petani-petani sukses dan yang lain-lain. Bukan hanya sebatas mereka itu berhenti berada di pojok masjid berdoa tanpa berusaha sama sekali, tapi mereka berikan contoh pada kita semua untuk menjadi pekerja keras untuk mencari harta di dunia. Ya bunayyahi anak lanang ingsun innaka setuhune sira iku satat toliau bakal ningali sapa sira ala kasirin ing atase perkara akeh minal ahkami nyatane saking pira-pira hukum asyariati kang bangsa syara fil bai ing dalem dodolan warahnilan jegalan wal ijaratilan nyewaake wal mudharabatilan andum-andum bati wal musarongatilan garap sawah wanah wihalan sepadane. Di dalam kehidupan kita akan tahu tentang hukum-hukum syariat. Hukum syariat masuk pada wilayah apapun, ada di wilayah dagang kena hukum syariat, pada wilayah rohen gadean, pada wilayah ijarah sewa menyewa, kemudian pada wilayah mudharabah bagi hasil, kemudian muzaroah
menggarap sawah dan lainnya, semuanya itu terkena hukum syariat. Fa'mal mongko ngamal sapa sira bima kelawan barang ta'lamu kang ngerti sapa sira wa 'allim lan mulang ana sapa sira annasa ing menungsa yudhaif mongko bakal nikelake sapa Allah laka maring sira al ajra ing ganjaran ala ilmika ing atase ilmu ira wa amalika lan amale ira. Maka ajarkanlah kepada manusia tentang ilmu yang kita punya. Ajari bagaimana berdagang, ajari bagaimana menggarap sawah, ajari bagaimana sewa menyewa, ajari bagaimana bagi hasil. Maka dengan seperti itu Allah akan melipat gandakan pahala buat kita atas ilmu yang kita berikan, atas ilmu yang kita sampaikan, kita amalkan. Iyyaka wedya sapa sira ya bunayya hi anak lanang ingsun anta dzunna ing yen to nyono sapa sira kama kaya dene barang ya dzunnu kang ulia nyono sapa ba'dul aghbiyai sebagiannya pira-pira wong kang bodoh. Maka yang perlu kalian jaga sebagai bentuk kehati-hatian buat kalian atas perilaku orang-orang bodoh, atas perilaku orang-orang yang tidak tahu di tengah-tengah masyarakat. Mereka terkadang berburuk sangka dengan apa yang kita punya. Kalau kita tidak bekerja, kemudian tahu-tahu kaya, maka masyarakat pasti akan mengira yang tidak-tidak. Maka bentuk contohnya adalah kasabnya itu, mencari hartanya itu harus dicontohkan, bukan semata-mata untuk mencari kekayaan saja, tapi memberikan contoh kepada masyarakat banyak. An-tawakkula. Nah, termasuk bentuk kerja itu yang hasilnya diserahkan kepada Allah itu bentuk bagaimana kita memberikan contoh pada masyarakat. An-tawakkula, satu guna tawakal, to pasrah alallahi ing atase Gusti Allah. Huwa tarkul amal. Huwa ya tawakal iku tarkul amal. Ninggal nyambut gawe. Wal istislami lan pasrah. Wal istislami lan pasrah. Lil akdari. Ing dalam pira-pira pesten. Inna zari asatuhune zare wong kang nggarap sawah alladzi ya wong yahrusu kang yahrusu kang nanduri sapa wong kang nggarap sawah ardahu ing bumine wong kang nggarap sawah wayak malu lan nyambut gawe sapa wong kang nggarap sawah atau zarik fiha ing dalam sawah binafsi kelawan awak dhewe zarik lailan ing dalem waya wengi wa naharon lan wayah awan min afdhalil mutawakkilin saking luweh utama-utamane wong kang pasrah Allah ing atase Gusti Allah ida hasunat nalikane bagus apa niyatuhu niate wong kang garap sawah. Contoh tidak pasrah atas takdir Allah seperti petani penggarap sawah itu yang menggarap sawahnya kemudian dia bekerja untuk dirinya siang dan malam. Itu bentuk keutamaan dari orang yang tawakal kepada Allah. Idza hasunat, kalau niatnya itu ditata dengan baik. Fa innahu mongko setuhune zarik wong kang garap sawah iku wadha'a nyelehaken wong kang garap sawah al habbata ing wiji fi batnil ardi ing dalem jerone bumi. Wa asana lan bagusake sapa wong kang garap sawah. Wa asana lan bagusake sapa zarik amaluhu ya amale zarik. Wa fawadalan masrahake sapa zarik al amra ing perkara ila rabbihi maring pengirane zarik. Orang menggarap sawah itu ketika buminya sudah dicangkuli kemudian disiapkan menjadi lahan, maka disitulah petani penggarap sawah itu akan meletakkan biji. Begitu meletakkan biji itu bentuk dari usaha yang hasilnya adalah dipasrahkan kepada Allah.
Sebab nggak mungkin penggarap sawah itu akan menumbuhkan sendiri. Sebab yang menumbuhkan sendiri dari tanaman, dari biji yang diletakkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa insya'a mongko lamun ngersakaken sapa pangeran, ambatat mongko nukulaken sapa pangeran ing habbah. Jadi kalau Allah berkehendak, kehendaknya Allah bahwa biji itu akan tumbuh, ditumbuhkan, maka ditumbuhkan. Ketika ditumbuhkan, berapa yang ditumbuhkan kehendak dari Allah? Sab'a sanabila ing pitu pira-pira ulen fi kulli sumbulatin ing dalem saben-saben sumbulah, ing dalem saben-saben rongge itu apa setiap batang itu apa mi'atu habbatin 100 biji. Jadi kalau Allah berkehendak maka satu biji akan tumbuh menjadi 7 batang, 7 dahan. Kemudian dari satu dahan akan mengeluarkan biji kembali sebanyak 100. Jadi satu biji akan berubah menjadi 700. Wa ing sya'alan lamun ngersakaken sapa Allah amata akan sapa ora ing habbah fala tumbit mongko ora nukulaken sapa Allah ing habbah syai'an ing sebiji-biji. Kalau Allah berkehendak maka biji itu tidak tumbuh. Jadi kemungkinan tumbuh itu adalah kehendak Allah. Satu, Allah itu memberikan tumbuh pada biji, kemudian yang kedua tidak memberikan tumbuh pada biji. Biji itu dihidupkan, yang satu biji dimatikan. Biji dihidupkan oleh Allah, Allah berkehendak lagi satu biji akan tumbuh menjadi 7 batang, dari satu batang akan mengeluarkan 100 biji, maka jumlahnya adalah 700 biji-bijian. Ya bunayyahi anak lanang ingsun, laisa ora ana apa az-zuhud iku tarokal amali ninggal amal, walakin lan yakti tetapine apa walakin nazuda lan yakti tetapine zuhud iku ayah rujayan metu apa hubud dunya, seneng dunya mingkol bika saking atine sira. Zuhud itu bukan diartikan meninggalkan semua pekerjaan, tadi orang nyambut gawe blas. Tetapi yang dinamakan zuhud adalah mengeluarkan sesuatu dari hati yang hubungannya adalah kecintaan kepada dunia. Dadi atine ora til gumantil karo dunya. Fa idza tasabta mongko ari kalane nyambut gawe sapa sira aksara ing luwe akeh min hajatika saking hajate sira. Wa saitalan melasi sapa sira addu'afa ing pira-pira wong kang apes. Wa tasaddaq talan nyodaqahi sapa sira alal fuqara ing atase wong kang fakir. Walam yadfa'ka lan ora nekake sapa sira apa alhir ora nekake ing sira apa alhirsu loba dunya wa hubbul istiksari lan seneng ngekeh-ngekehaken ila talabi dunya maring golek dunya min ghairi wujuh saking liyane pira-pira dalan allati ahlaha kang ngalalake ing wujuh sapa Allah Gusti Allah ali ibadihi maring kawulane Allah. Jadi dengan mencari harta fa idza tasabta aksara min hajatika astaita ad-du'afa. Kalau kita mencari harta kemudian ada kelebihan, ingat pada orang yang lemah, ingat sedekahkan pada orang fuqara. Jangan kemudian kita hobi mengumpulkan uang sebanyak-banyaknya, menumpuk-numpuk harta, tapi harta itu tidak diberikan kepada sebagian dari kita. Ya bunayyahi anak lanang ingsun, itahi murihna sapa sira bima ing dalem barang ataka kang paring ing sira sapa Allahu Gusti Allah. Adaro ing desa al-akhirata ing dalam akhirat. Wala tansalan ojo ninggal sapa sira nasibaka ing bondone sira menat dunya saking dunya. Wa asin lan gawe bagus sapa sira kama kaya dene barang asana kang gawe bagus sapa Allah Gusti Allah ilaika maring sira. Wala tabghilan ojo amrih sapa sira alfasada ing kerusakan
fil ardi ing dalam bumi innallaha satune Gusti Allah iku la yuhibbu ora seneng Allah al mufsidina ing wong kang gawe rusak kabeh. Diingatkan carilah sesuatu untuk kehidupan akhirat, tetapi jangan melupakan nasibmu. Jadi lakukan kegiatan untuk tujuan akhiratmu, bekerja, beribadah, terus baca Al-Quran, wiridan yang lain. Tetapi walatan sanasibaka minad dunya, dan kemudian dunia itu dilupakan, kita tidak mau mencari apa-apa sama sekali, tetapi kegiatan kita hanya semata-mata kelihatannya ngurusi akhirat, dunianya itu kafiran, asin. Kemudian berbuat baik, wa asin berbuat baik kama asanallahu ilaika, seperti berbuat baiknya Allah kepada kita semua. Wala tafil fasad, jangan kemudian berbuat kerusakan di atas bumi, sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berbuat kerusakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Untuk pertemuan pembahasan pada kesempatan kali ini telah bisa kita selesaikan, mudah-mudahan manfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.